Malam nyoe meunyoe ka selesai, kerjakan sesuatu yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik berupa suatu kewajiban maupun sunat, perbuatan yang sunat yang akan kita kerjakan bersama, yaitu kalau sembahyang Isya secara berjamaah, kemudian sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah, kemudian dilanjutkan dengan sembahyang sunat witir secara berjamaah, pula kita laksanakan salat tarawih juga dengan cara berjamaah, dan berusaha takhatam Al-Quran, baik takhatam memang atra droe teuh nyang ka lheueh takhatam di rumoh masing-masing, maupun takhatam atra aneuk geutanyoe, syedara geutanyoe nyang lakukan tadarus di madrasah nyang sangat mulia raya. Mak dan ayah sekalian, alhamdulillah, di bak malam nyoe, karena bak malam nyang ke-20 dalam bulan Ramadan. Artinya, ka kita selesaikan, ka talewatkan di geutanyoe 23 uroe bulan Ramadan. Mana tanya, kalau pertanyaan, padum uroe na tinggai? Dalam jadi, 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 jadi. Tinggai 7 uroe, 27 uroe, bukan, 17 uroe hana tinggai. Hana tinggai uroe. Astagfirullah. Itu alhamdulillah, dan mohon bak Allah Taala tinggai dulu. Man hek that dulu. 23 uroe ka teutuléh, artinya dari teubit fajar hingga terbenam matahari. Pak Haji hana tinggai siuroe, kan hana puasa. Kan tinggai. Padahal tinggai. Mungkin meunoe pengertian Bapak, mungkin tinggai hana tapuasa. Tapi maksud lôn nyang ka tapeubuet na tinggai, lagèe ka tajak ulang, nyang tapuasa padé, mungkin ka cukup mandum. Karena kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kam min shaimin laisa min siyamihi illa ju' wa 'atash." Padum na jai ureueng nyang berpuasa, tidak ada bagi puasanya melainkan hanya reuteuek dan grah. Tuan 23 uroe ka tapuasa hana tinggai siuroe, berarti nyang na deuh, ha? Grah, pahala hana. Kami kan itu. Mungkin maksud Bapak pedih, Bapak. Ya. Nyang penting that lagèe ureueng him, kan? Ya. Ureueng putih lam ulam, lam putih, lam timu, pendek. Tadai keu lam putih timu, nyang dah lanjut. Jadi, nyang dia ureueng. Tapi ureueng laén dah putih lam ulam, lam timu. Di ureueng Jawa, ureueng dimaksudkan. Di ureueng Minang, lam putih. Nyang maksud jih nyang dijaweueb lé Bapak Haji beutôi, nyang dimaksudkan itu lagèe nyoe. Jadi, berdua beutôi. Kata Rasulullah, "Ikhtilafu ummati rahmatun." Berbeda pendapat umat lôn adalah rahmat. Tapi yang dimaksudkan hadisnya adalah ikhtilaf para mujtahid. Nah, ikhtilaf para mujtahid. Umpamanya, ikhtilaf para mujtahid. Meunyoe Imam Syafi'i, dia tak boleh pendapat, walaupun dia boleh lebih imam muda, itu kan masalah hukum Quran. Tanya dia bukan Quran sih. Menurut Imam Syafi'i, ya, kan? Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila ka berakhirnya Ramadan, wajib di ateueh tiep-tiep ureueng muslimin balek, ukeue berakal, ukeue rayeuk, hana iktibar, ukeue merdeka ataupun hana merdeka, untuk boh zakat fitrah kadar saboh sor. Nah, saboh sor, ukeue boh tamar, ukeue rutab dan zabib dan saboh teuk. Nah, Imam Syafi'i juga, artinya memang yang garis besar daripada Rasulullah. Boh zakat fitrah saboh sor. Saboh sor daripada rutab. Rutab boh kurma basah. Mungkin nyang ka lheueh jak Tanah Suci, na pernah neukalon bak rumoh masak, bak rumoh masak. Ataupun tamat, nyoe kan utama. Kan utama. Nyoe ti amat. Tamat tu. Meunyoe tamat lam bahasa Arab, nyan boh kurma nyang ka difermentasi, nyang imé geutanyoe nyan. Ada perbandingan jih, meunyoe boh rutab, boh seulimé. Meunyoe tamat, ka jeuet keu sunti, ka jeuet keu ata. Nah, nyang beda jih. Nah, meunyoe rutab, berarti boh kurma masak nyang hana jiadeh, tapi ka masak. Meunyoe tamat, boh kurma nyang ka jiadeh, nyang ka difermentasi, nyang lagèe nyoe bajôh jinoe nyoe, buka puasa nyan keuneuk puasa. Pun zabib, pun langla. Sedangkan zabib mungkin hana bak geutanyoe, langla pih hana bak geutanyoe. Keu nyang na syariat nyoe kan, nyang na tamat, rutab pih hana, hana jimé tanyoe boh kurma masak. Nyang na jimé na boh kurma nyang ka tho lagèe batang sunti. Meunyoe Imam Syafi'i nyata karena ikhtilafu ummati rahmatun. Jeuet beralih daripada boh salah saboh atra nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah kepada makanan pokok geutanyoe. Umpamanya makanan pokok geutanyoe di sinoe, kebetulan di Aceh, Indonesia dan Asia boleh jadi pada umumnya, Aceh dan Indonesia ataupun Indonesia, tubu. Sedangkan bu, dasar jih pada bu. Jadi boh lah bu. Sedangkan Imam Ahmad Hambali, beliau nyoe hanjeuet teutap bak posisi sot. Meunyoe kon boh kurma masak, ka keuh boh kurma ka tho, ataupun meunyoe kon nyan ka keuh boh langla, meunyoe kon nyan ka keuh boh saboh teuk zabib. Hana laén. Oh, teuma meuteuk tanyoe di Indonesia hana tanyoe pasti. Nyan ka keuh beralih teuk daripada barang tersebut kepada harga. Pada harga. Keu yum. Yum. Yum po. Boleh jadi nyang sinan ada po nyoe po kurma. Sedangkan nyoe hana kurma. Dah harga teuk deungon harga kurma, dum teuk teuk kadang. Kemudian bak menentukan 1 sa, 1 sa. Nyoe tapeugah deungon ukuran pluek takot beda-beda nanti. Takot tiga tapak anteuh, le lom. Lagèe ureueng Sukapira, ketika ada tegon ngon arèe ka cukup jam. Pamit taurot di ateueh, wan. Wan taurot di ateueh. Jadi kan sikan arèe. Karena berhubung takot jahan saban na cara ureueng nyang sukat, na cara ureueng nyang sukat, geupeugah deungon ukuran timbangan. Geuukur deungon ukuran timbangan. Meunyoe Imam Syafi'i saboh sa ukuran 2 kilo 7 on siteungoh. Nah, ukuran 2 kilo 7 on siteungoh. Meunyoe Imam Hambali, dua jam mantong. Meunyoe Imam Hambali saboh sa 3 kilo 8 on. Nyang ikhtilafu ummati rahmatun. Watèe geuboh makna lé Imam Syafi'i 1 sa adalah nyoe deungon ukuran timbangan 2 kilo 7 on siteungoh. Sedangkan meunyoe Imam Hambali, 1 sa nyang dimaksudkan Rasulullah dalam hadis, 3 kilo 8 on. Jadi, tanyoe rencana geutanyoe di Bangka untuk talidang dan ikut taklid Imam Syafi'i. Tapi jeuet geutanyoe nyoe taboh breueh. Dubna ukuran breueh 2 kilo 7 on siteungoh. Satu dua. Nah, tanam nyang siaré, bila salah, tang ukuran jih 16 on. 16 on. Jadi, bila 16 on, meunyoe dua aré, kata itu 22 on. Nah, jadi, meunyoe zakat fitrah, meunyoe zakat fitrah aré, hana perlu dua aré. Ataupun leubeh paih 6 kilo saja. 2 kilo 7 on siteungoh. Pun seunang pun sebab bayi 2 kilo 8 on siteungoh. Ada baru ada bayi. Ya, macam mana? Cuma meunyoe teukeudi geutanyoe na 10 di rumoh, padub jeuet? 2 kilo 7 on. Ke dua kilo. Kira-kira berapa kilo? Ha, dia ada kilo. Kemudian Imam Syafi'i hanjeuet boh harga. Hanjeuet berpindah kepada harga, tidak boleh. Imam Syafi'i. Tetap bak posisi makanan pokok 2 kilo 7 ons siteungoh, udah bulat, 2 kilo 8. Nyoe kira-kira jih saboh sak ubit nyan nyang 15 kilo nyan sang ka meucukupi untuk limong droe, limong droe. Untuk limong droe. Oke? Sip. Ya, dalam limong droe, 2 kilo, 3 kilo. Enggak? Macam kira, macam cit, atau tinggal 2 kilo, 3 kilo, 15 kilo, kalau kita latih ke empat. Faham kan? Saboh 7 ons, 7 ons siteungoh saboh. Kasih. Kasih. Jadi saboh umpang ubit nyan, ka mada untuk 7 droe, untuk limong droe, limong droe. Bila ukur dan dengan timang, nyang keu nyan mada sekalian, kadar sidroe ureueng 2 kilo 7 ons siteungoh. Sedangkan Imam Hambali, gobnyan 3 kilo 8 ons. Cuman, ék jeuet taboh makanan pokok, hanjeuet. Hanjeuet. Ya, Imam Hambali teutap bak atra nyang ka lheueh geupeugah Rasulullah nyang keu nyan boh, hanjeuet boh laén. Nyang peuet peukara. Oh, teuma geutanyoe inoe teukeudi hana barang nyan? Hana barang nyan. Maka boleh berpindah kepada harga. Nyang taharga lé geutanyoe bèk deungon harga ureueng. Nyan nyang masalah geutanyoe. Bèk deungon harga ureueng, teutap taharga deungon harga boh kurma. Nyang harga boh kurma 3 kilo 8 ons. Kemudian harga boh kurma, kurma nyang pertengahan, lagèe dua boh breueh. Kon breueh jatuh dan kon breueh ramus. Nyang pertengahan. Ada teukeudi tapajoh, ada teukeudi ada breueh lamat, han kumat baru buang. Han buang. Ada nyoe breueh nyang leubeh dari nyang pertengahan. Breueh jongkok. Enggak? Nyan nyang jago. Jadi, bèk breueh jatuh. Bèk lupa, boleh pajar satu basket, ada kamu bèk-bèk bunyi, baru dia hantar dia. Yang insya Allah mungkin tidak bisa. Jadi, yang pertengahan. Bèk nyang rendah that, bèk nyang tinggi that. Itu yang penting. Khairul umur awsatuha. Segala pekerjaan yang pertengahan. Pernah jumpa kurma. Nyan boh kurma dan bèk geutanyoe pane nyan ka, ka ilah boh dua tahun, tetapi dia rugi na ureueng dan jai. Nyan bala pernah luah dan jadi. Jadi nyang pertengahan. Nyang pertengahan. Jadi nyoe kurma nyang paling meunan, kurma ajwah. Ajwah. Nyan di 100 ribu ya, di. Jadi, hana lagèe buah nyan. Taruhlah nyang pertengahan, masalah nyang pertengahan na yum jih kira-kira sikilo, 20 rial. 20 rial. Jadi, nyang pertengahan meunyoe boh kurma di Arab, nyang pertengahan yum jih sikilo 20 rial. Saboh rial tu padum? Jadi, 3,5. 3,5. 10 rial, 25 ribèe. 20 rial, 70 ribèe umpamanya. Jadi, tamita kurma nyoe ya ukuran 70 ribèe sikilo. Cuman 3 kilo, 210 ribèe. Tamah 8 ons teuk. Bang nyang sikilo pun wajéb pada 70 ribèe, sama dengan 8 ons pada hidup. 56. 56 pada hidup. 56. 56 ribèe tatamah dengan 210, pada dia 265 ribèe. Nyang ka neuboh péng kadang ateueh mazhab Imam Hambali, satu jiwa 265.000. Kita tahu dulu, kita dulu kan 44. Rencana neuboh péng ikut Imam Hambali boleh. Jadi, jak uku jih dengan ukuran kurma nyang sikilo 70 ribèe. 3 kilo 21 ribèe, tambah 8 ons teuk, 56 ribèe. Jadi, jeuet mandum 266 ribèe. Teungoh na panitia zakeuet, panitia zakeuet, amel zakeuet, tiep-tiep tujoh ka jeuet na masalah. Padub droe rumoh, na tiep mè péng 2 juta 6. Masalah. Oh, mangat neumè péng 2 juta 6 ataupun neumè breueh dua boh sak jinoe. Ataupun dua boh sak, beutôi. Hana meunoe, ya, limong droe jeuet boh sak kan? Jadi na tiep di rumoh saboh, tamè jeuet breueh dua boh sak ureueng nyan, 30 kilo. Oh, neumè breueh dua boh sak, 30 kilo, ataupun neumè péng 2 juta 650, dah pilih. Tahan BLT. BLT bilang tu. Ka pilih, mak? Ka pilih? Pilih breueh. Pilih breueh. Cuma dia 2 juta siteungoh. 2 juta 650, dah tahu boh pang breueh. Taruhlah boh pang 650, 6. Perjalanan 40 saat, kita cek pada berapa? 40 saat tu. 15 saat tu kami. Kita kalau 1 saat apa? 1 saat tinggal apa? Kali tu 50 saat, 1 saat tinggal apa? Mandum-mandum pilih. Pilih tu. Nanti tu sebenarnya, tapi dia boleh macam tu. Yang digunakan ikhtilafu ummati rahmati. Jadi kadang masa-masa tempat tu yang makanan pokok dia nyoe. Ha? Ajak masa tempat. Tapi ada pokok. Di sinan na, ada dia kepada mazhab Imam Hambali. Beralih dia kepada kurma dan dia kata kurma ukuran dia itu tidak urut, tapi dia bulat harganya 250 ribèe untuk kadar satu jiwa. Nah, kemana panitia dengan panitia itu dia terima ukurannya, oh, yang mereka buah yang boleh benar. Oh, dengan ukuran kurma yang pertengahan yang berwajib untuk per satu jiwa lebih kurang 250 ribèe. Jadi, dia buat pen di Ramadan tahun raya. Sesepakat dia bantu mengurungkan hukum Bangka Jaya, kali ini tak mau pen tu. Pada kita kata, pada terlalu jiwa di Bangka Jaya. Nah, dari baik. Beda kan dari baik. Dari baik kali ini 250 pada kita pen. Nah, 1 miliar. Kaya ureueng Bangka mana tu? Kaya ureueng Cina tu hana kecuali dah tu. Ha, hana reti, hana kecuali tu. Tajok je mantong dak fakir di Toro, dak miskin di Toro, tajok je kunyan. Amel-amel hana hèk kerja, hai pèng hana hèk motor. Hana payah suka-suka, jangan gitu, gitu. Hana 1 miliar yang damai ke Badung tu kan. Mana yang gitu. Pokoknya takira teman 3.000 jiwa. Takali itu dengan 2 kilo 7,5, 1 ton teman ni, gudang gitu. Biasa dari itu yang lagi yang dengan pèng mantong, tapi lagi ukuran Hambali, hanya 250 ribèe. Lhèe droe kan jadi kami. Sidroe tukang mapék, sidroe tukang tuléh, sidroe tukang jaga. Kenapa dia ramai tu? Ini kan lama betul tak tahan. Nah. Iban, iban, dah bopeng, dah boblu. Ya, jadi dia perlu bukti. Nah, boleh ngumpul. Watèe kita orang Hambali nyan geucok ke daèh, berarti hana keunan fitrah, ya? Ya. Hana keunan fitrah. Oh, ya, betul. Ya, kan ada Hambali, bagi ada ketentuan, mungkin ada ketentuan yang lebih ringan. Jadi, itu kadang kaya yang wajib nakut, menurut Hambali, han saban lagèe kaya wajib nakut, karena bak Syafi'i. Nyoe kaya wajib nakut bak Syafi'i, bagi ban. Jadi, geutanyoe nyoe sidroe nilai. Ataupun na rumoh na nyoe. Karena wujud kelebihan deuh keperluan yang musti, kebutuhan syar'i bak malam uroe raya dan uroe raya singoh, na wujud kelebihan yang lain, wajib fitrah. Umpamanya, geutanyoe na tiga di rumoh. Diuangkan kira-kiranya malam uroe raya dan singoh uroe raya. Tiep-tiep péng geutanyoe meureutoh keu sapo? Tiep geutanyoe, tiep geutanyoe. Nah, itu keunan péng 3 juta, ataupun na bentuk harta, mungkin péng. Na bentuk harta 3 juta, nyang keu rumoh, nyang keu lampôh, bak teumpat taduek. Itu wajib fitrah. Nyoe Hambali dia kadang ketemu nan, kalau dia nyata bila lé pun dengan menurut Hambali, tabeuet lé masalah Hambali. Karena berhubung kalau na hana nyang tabeuet, taklid pada mengikuti mantong kepada Syafi'i. Nyang kemudian peugah, ikhtilafu ummati rahmah, rahmah. Nah, kemudian diberi dapatnya kepada ureueng nyang ka teuntèe nyang tadi disebutkan dalam Al-Quran itu lapan boh jeunèh. Umumnya, bukan karena nyang na di sinoe, biasanya keunan gharim, mandum gharim. Ureueng fakir pih na ureueng gharim, ureueng miskin pih na ureueng gharim. Makanya kadang-kadang hana lé muncul lé hak gharim. Mandum-mandum gharim, itu kan cuma cakap juga. Jadi, di gampông di bandara, dia kan cakap, dia kan tersinggung, hana ka ureueng nyang hana. Mandum na utang. Dengan kita sama inisiatif, kalau mandum di luar bawah sebenarnya macam fakir dan miskin. Kadang tu dia kalau cakap orang gharim kan anak dia, dia kalau cakap orang anak dia. Kemudian pada sekalian, amil. Ya, amil, ya, takalon, ya, kalau turi jimé-jimé di gurèe, nyan baru sah jeuet keu amil apabila ka lheueh geubeuntuk, geulantik, dikukuhkan lé pejabat nyang berwenang. raja, sultan atau imam. Soe teuma nyang jadi imam nyan, nyang ka neupeugah-peugah, nyang ka malée presiden. Jadi, nyang angkat cit amel zakat fitrah di Bangka, presiden Pak Jokowi. Oh, Pak Jokowi itu lebih perpanjangan tangan kepada pejabat pemerintah di bawahnya. Soe tu nyan? Gubernur. Di situ gubernur nyang lantik beliau sebagai amil. Adapun hana lé gubernur tunjuk lam muyueb, nyan jeuet bupati tapi wali kota. Maksudnya kan ada jeuet satu bupati. Pokoknya kadang tunjuk lam muyueb, tempat camat. Nyang camat kan. Oh, kadang camat untuk perwakilan, baru terbentuk bagus sih. Jadi langkah terakhir yang melantik amil lah Geuchik. Sekalipun tu yang dipilih adalah imam yang terpilih. Itu Geuchik nyoe, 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 kamoe untuk jadi agak amil. Dan Geuchik yang melantik. Lantik boleh jadi dengan lafaz ataupun boleh jadi dengan kitabah, dengan geutuléh di SK lah, misalnya. Dia lantik ngon babah, dia tu meunoe, nyoe droe-droe mandum sebut nan nyang laén tu nyoe, lôn lantik sebagai amil fitrah keu nyoe. Jadi selesai fitrah ka bubar, bukan masalah dia. Adapun hana geukheun ngon babah meunan, tapi tertulis sebagai geujok SK pegawai negeri. Geujok teuteupok. Jadi ka teulantik melalui tulisan. Jadi nyang ka teulantik meunan nyan kheueh nyang dikatakan dengan amil. Ada jadi kita dah pilih keudroe tadi, hana geukukuh lé Geuchik ataupun hana geukukuhkan lé Geuchik. Nyan dalam istilah pun, dia kata saban antara amil zakeuet dengan panitia zakeuet. Kita pakat keudroe di apa yang berhak, yang layak dikerja, yang katanya dia amil lagi. Angkat keudroe. Dan pun swakarya masyarakat. Amil swakarya masyarakat, betul layak dalam itu masyarakat betul ilmu bakat, bakat, bakat ini. Tapi hana geulantik, karena yang nanti itu Geuchik, minimal dia Geuchik kan imam. Karena imam, karena dia kan akan membentuk Baitul Mal. Sedangkan imam kan pengurus Baitul Mal, tiba geulantik droe mantong, amil, tiba geulantik amil droe. Droe-droe geulantik, tiba geulantik droe-droe. Jadi yang lantik amil lah tu, Geuchiknya minimal. Dan dari perpanjangan dari camat. Lah, dari kan. Ban pat beda. Pat beda. Ya, meunyoe amil nyang ka dilantik, nyan wakil daripada mustahik. Amil nyang dilantik, nyang ka sah, nyan amil nyan wakil daripada mustahik. Wakil daripada penerima bantuan. Amil nyang hana sah, bikon lé panitia zakat, amil nyang hana dilantik, nyan wakil daripada ureueng bôh. Ya, beda. Meunyoe amil nyang dilantik, ya, nyan wakil ureueng nyang teurimong. Meunyoe amil nyang hana dilantik, swakarya masyarakat, nyan bukan wakil daripada ureueng bôh. Wakil daripada ureueng bôh zakeuet. Meunyoe wakil daripada ureueng bôh zakeuet, ya, sama dengan nyan, ureueng bôh zakeuet cit. Karena berhubung gobnyan hana teumpat untuk beudroe, geuyue bak lôn umpamanya. Lôn amil swakarya masyarakat. Sedangkan Teungku Imum amil nyang dilantik lé pemerintah, lé Geuchik umpamanya. Lôn wakil droe lôn, nyang neujok bak lôn. Meunyoe Teungku Imum, gobnyan nyan wakil ureueng teurimong sudah deh. Karena berhubung masyarakat menjarawi, karena berhubung Teungku Imum wakil pada ureueng nyang teurimong, gobnyan teuh berhak untuk menerima, berhak untuk menerima. Meunyoe lôn wakil daripada droe nyan. Meunyoe lôn cok, peureulèe hak amel lôn, hak seutia, sama dengan cok hak droe nyan, lôn na takheun. Lalu wakil ureueng bôh. Nah, nyan ingat, meunyoe ka dilantik, wakil daripada ureueng teurimong. Meunyoe hana dilantik, wakil daripada ureueng bôh. Nyang keudua, wakil daripada ureueng teurimong, gobnyan jeuet cok zakeuet. Jeuet cok hak amel. Wakil daripada ureueng bôh hana cok. Hana cok. Karena ureueng nyang diwakil lé ureueng bôh, geulantoe pada ureueng bôh. Karena berhubung droeneuh han sempat nak bagi keu droeneuh, yue bak lôn. Meunyoe lôn cok, idong saban cit lagèe droeneuh cok droeneuh, takheun droeneuh cok droeneuh, karena takheun. Lalu, lôn na takheun satu. Kemudian, ada kali hana neucok. Kan hana neucok. Lôn hana neucok. Apabila amel nyang dilantik lé imam salah dalam penyaluran, hana tepat sasaran. Dah mudarat akan tu nyan hana berhak teurimong, karena hana rhot dalam kategori fakir atau kategori miskin. Tapi kalau dia paham kerja tu, nyan pintu tu bingung ni lah, pasal dia gumbok je gitu. Karena kebijakan meunan, aku sampai ke tempat ikan numpang tu nyan, dia boleh dimaafkan. Nak tengah. Padahal nak tepat sasaran, ha? Hana. Nyan nyang ka salah penyaluran nyang dilakukan lé amil nyang kasab, nyan bainahu wa bainallah. Dan nyan nyang Allah Taala. Tapi nyang buat nyan ka tuntas. Ka tuntas. Ka selesai. Hana hubungan lé. Tuntutan zakeuet udah hana lé, karena ka selesai. Tetapi, sebalik demikian, nak jok ilmu bak lôn. Kadang-kadang hana dilantik Swakarya Masyarakat. Kadang-kadang hana jok. Cuma tak bagi saja. Tapi na salah sidroe nyang hana berhak teurimong kalau ajoe lé lôn pada lôn. Untuk bawa. Nyan, zakeuet droeneuh gohlom na. Zakeuet droeneuh gohlom. Nyan, na bakal lantik, mana? Di jauh. Na bakal lantik, na bakal talantik, na kukuhkan amil tu baik. Bakal kukuhkan. Jadi, hana dikukuhkan, nah, hana dikukuhkan berarti itu apabila salah penyaluran, ianya belum ada status. Dan apabila geucok itu nyan, dia hantar saja. Ha, nyan beda istilah. Paham, paham, eh? Nah, jadi tidak. Cuma insya Allah dia dah belum nak pengukuhan. Kemudian yang berikutnya syarat jika amil, ya, syarat jika amil. Ya, Islam. Jadi, hadis kamil, maka soe nyang na di Cina, Cina, tapi Cina kafir. Jadi, mana Cina, mana Islam ni. Nah, hadis kamil. Kemudian baligh. Baligh. Dia aneuk miet, pakai kamil, dia raya badan. Tapi kalau baligh, dia ni. Ya, kemudian lom, beurangkat. Dia ureueng heng. Ya, beurangkat. Ya, merdeka masyarakat. Ya, kemudian lom beumengetahui tentang masalah zakat. Mengetahui masalah zakat. Meuringan peue haba? Ya, kaul zahir, lanjut meuringan. Jeuet kamil, tapi mendapat kuat je. Nah, sekarang masyarakat laki-laki. Tapi pas mau, mereka masyarakat beragam. Nah, rata-rata. Tapi yang zahir, yang kuat wajib. Kemudian yang selanjutnya, syarat jeuet kamil, ka lheueh bunoe, ka lheueh baligh, berakal, Islam, kemudian kita setuju adil. Nyan, adil. Jeuet kamil beuna sifat adalah. Peue makna adalah jelas hukum Allah. Ureueng nyang ka teupeulihara harta dan agama. Teupeulihara harta, harta dia hana udép dan hana boros. Nyan hak keubeureueng judi. Kemudian teupeulihara agama, nyan hana pernah melakukan perbuatan nyang jeuet keu dosa rayeuk dan hana pernah berkekalan dari dosa, dosa. Nyan jeuet keu. Sebab karena berhubung nyan hék mungkin mata mita, itu tadi jeuet. Tapi mantong limong droe nyang sép persyaratan bunoe, nah, tapi limong droe dan di terakhir, musim syaratnya, nyang mantong nyang dilantik itu. Sedangkan tanyoe teuh ka hai bekerja limong teuh. Teuh tamita teuh, tapakat keudroe teuh nyang bantu geutanyoe. Ureueng bantu amel bukan bantu amel, bukan amel. Nyang mana kira-kira nyan. Jadi, misal lagi je. Tapi nyang pasti ketentuan nyang jeuet amel adalah ureueng beradil. Cuman apabila hana adil, nyan keuh nyan berarti ka keluar nyan daripada kategori ya, amel. Banyak cit, dan tanyong-tanyong cit bak tempat-tempat nyang laén, kira-kira ni amel nyoe dah disyaratkan beradil, ada band final ni. Band final ni. Tapi mudah-mudahan dalam umum dan kategori bahwa disyaratkan memang amel adalah beradil. Jadi, memang beradil memang hék. Hék, mita amel memang ureueng hana tinggai seumayang. Lagèe ureueng jeuet keu saksi nikah, ureueng lagèe jeuet keu wali nikah, nyan makna jih adil. Peue meunan ureueng nikah deungon adil. Adapun makna adil nyan ureueng nyang ka sah tasaruf. Ka sah tasaruf, teukeudi peubloe barang nyan sah geupeubloe. Teukeudi peubloe barang sah geupeubloe. Ya, karena na adil nyan na dua macam. Na adil makna jih ureueng nyang teupeulihara harta dan agama, na makna adil ureueng nyang sah tasaruf. Nyang tasaruf tu, jadi peubloe barang nyan sah geupeubloe. Nyang peubloe barang sah geupeubloe. Arti geuh nyan kon aneuk miet, kon ureueng tuwo. Karena meunyoe aneuk miet dan ureueng tuha, nyan hana mutlak tasaruf. Ai barang bak aneuk miet hana sah. Ai pula barang bak aneuk miet hana sah. Tapinjam sesuatu bak aneuk miet hana sah. Tapinjam sesuatu bak aneuk miet pih hana sah. Hana cit ureueng tuha, hana cit mana adé. Nanti ada duduk yang seperti punya pandangan itu di masjid. Wah, na syarat amil bak adil. Maksud adil kan bahwa oh adil lagèe nyang disyaratkan bak wali nikah, oh adil nyang maksudkan ureueng nyang sah tasaruf, jilée nikah. Nah, nyang sah tasaruf bak keujeuet mupasek. Atau nyang sah 20 mupasek tu mata 10. Nah, kan? Tapi dia lebih yakin dia adil selaku bawah. Nah, nanti sudah mulai. Di wali amil di baju hak dong bak. Anjir, bak ini, ini anjir deh. Jadi, macam hak atau bak amil, hak fakir punya atau hak miskin punya. Gugur. Gugur. Bayar tu. Ya, itu. Lé katanya mana mau itu bak amil di punya, bak fakir punya. Ya, bila menurut kamu pengalamannya menurut. Dia berapa? Keluarganya yang buka. Ya? Keluarga apa? Keluarganya buka. Orang yang tanggung nafkah itu. Ada. Contoh, dong bak amil. Ya. Waktu itu, kita itu yang rumah ni, ada waktu rezeki. Mak keluarga yang rumah, nak buka, nak buka. Orang yang tanggung nafkah itu, betul? Ada, ada di bawah tu. Karena maksudnya yang tadi takutnya bukan orang di rumah. Yang tadi takut ke tempat orang yang tanggung jawab. Apa? Yang tadi takut bukan orang di rumah. Yang tadi takut orang tanggung jawab. So, tanggung jawab dalam rumah ini. Sebab apa maksudnya? Karena mana dia? Ureueng nyang teurimong. Lagèe ureueng soe nyang wajéb boh fitrah, nyang keu nyan wajéb dah. Beda salah. Ha, beda salah. Beda salah. Jadi, meunyoe ka tajok kepada fakir, ya, jadi, bukan tajok keu gharim, gitu tadi. Nanti ureueng gharim, utang macam mati-mati, dia hanya kaya, dia hanya bayi. Dia gharim, ada baik, dia kata. Ya, kemudian dia kata dia orang fakir. Sebab pengalamannya macam apa dia? Nah, kan dia kata apa? Na seubahagian ureueng nyang fakir, geulakèe droe keu meunyeukah miet. Ureueng fakir, geulakèe droe keu meunyeukah miet. Man peugah teuh bunoe mantong. Hék mantong lôn meunyeukah miet. Hék mantong droe meunyeukah miet. Nyoe jeuet keu amel, paléng-paléng ka peraturan nyang ka likot di amel nyoe jeuet jok kadar seperlapan daripada jumlah mandum. Amel jeuet jok hak amel seperlapan daripada jumlah mandum, 12 persen. Bahkan jeuet jok seperlapan dikarenakan nyoe keulapan muslim. Misalnya kita bagi na mandum 12 persen, kan seperlapan sapo? Seperlapan, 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 seperlapan. Jadi, cok lah lé amel seperlapan, 12 persen saja, nyang laén teuk jeuet persen nyang laén. Tahu lah? Nah, jadi, nyang ka likot, nyang pengalaman bak teumpat laén, meurumpok teuk kana amel nan 25 droe, bila salah, nyang cok 8 persen, 8 persen daripada jumlah mandum ureueng, sehingga meurumpok teuk bagi rata nyang sama. Amel nyang ka dilantik dan ureueng nyang ka ipakat lé amel nyoe. Nyang harus berbicara. Daerah 22 hari sapo. 22 hari sapo. Sedangkan lé ureueng nyang lakèe droe keu jeuet fakir, nyang lakèe droe keu jeuet amel nyang fakir. Dan kana geupeugah dua boh kategori, na kategori fakir satu, fakir dua. Dan di gobnyan layak untuk tapeuduek bak fakir satu. Umpamanya meunan. Dan di fakir satu, ancang-ancang pengalaman nyang teupeu likot meurumpok 20 hari. Katanya nyang kurang nyang keureuja dari 26 Ramadan hingga suboh poh manok uroe raya neucok 22 hari. Ulôn di rumoh mantong troh pintoe laju 20 hari. Oh, 20 macam. Jadi, oke. Nah, jadi pengalaman antara dia ke ureueng nyang berhak duek bak posisi fakir, boh fakir satu, fakir dua, hana buka amai. Hék. Hék. Ya, itu betul-betul laén, kadang itu tambah lagi. Kadang-kadang ureueng nyang dalam masyarakat lebih aktif di meunasah. Tapi secara zahir hana berhak untuk terima. Adapun dia berhak terima, tapi layak dia nak duduk tu, fakir, babak miskin, kata dia dengan kebijakan. Nah, tapi yang pasti untuk fakir hana duduk. Karena hék model. Satu, berarti makna ilmu. Jadi, hana makna untuk tabantu keu nyan. Artinya, percaya tabantu miskin fakir. Maka kerja tu hana bantu. Nah, gaji cicok 20, kau jadi hamil 22, fakir 20. Nah, bukan tak? Ya, kadang-kadang ka tinjau dasar. Nah, kan dia tinjau hak amel berseperdelapan, jadi dia dua nyang sisa, kan bukan kalau misalnya umpamanya. Mungkin dia dua persen. Ha? Dan setiap lari, kurang dan dia lari di mandum. Sebab dua boh kan fakir miskin. Umpamanya, kalau tinjau na reuh untuk biasanya dua reuh, aduh, betul, lebih hari yang bawah. Berarti seperlapan daripada tu dia. Ada 500. 500 hari, eh? Seperlapan daripada harganya berapa? 500. Yang umpama. Cok na pinah dari ambil 500 hari. Nyang sisa, 3500. Nyan pih taswiyah antara dua boh seuneh. Karena dah peugah dua boh seuneh, fakir dan miskin. Nyan geuyue dua, beusadu. Beusadu. Beuna lhèe ribèe siteungoh. Atau jeuet, hak fakir, 1750. Keu miskin, 1750. Ka sadu. Kemudian dalam seuneh fakir, ya, na kadang-kadang meutueng droe. Nyan tiap-tiap si satu, si dua, si tiga, hingga trok keu 50, nyan hana disyaratkan sama. Hana disyaratkan sama. Peue tabagi 5550, tabagi 100 droe lah. Nah, nyan hana disyaratkan sama meunan. Nyan keuh nyang timoh teuk, nyan keuh geujaka. Mungkin pat-pat amel, geujok teuk ureueng ilmu. Maksud ureueng sidroe, meunyoe bagi tamah teuh meureumpok lam 7 hari sapo, Bapak Haji. Kon nyan nyang sidroe meureumpok 7 hari, di ureueng jih nyang droe na peurumoh na nyan teurimong 7 hari. Nyang ka tujoh droe, 7 hari, cuma meunyoe 7 hari, meunyoe bangun, nah, sibuleuen. Kon nyang sidroe, apalagi droe balek 7 hari, 2 buleuen. Nyan secara pandangan adil, tetapi secara syar'i hana adil. Nyang kira geudôh teuk, mungkin geupeugah teuk, nyoe tak cék kon jiwa. Ai ka bideueng. Ai ka bideueng kan, hék na ureueng buka. Jadi geupeugah teuk, mungkin sahabat nyang lagèe nyoe, na tipe satu, na tipe dua, na tipe dua. Nyang ka tidak taingat antara dua boh seuneh, nyoe beusadu. Atau dalam seuneh, ureueng nyang teurimong dalam seuneh masing-masing, hana disyaratkan sama. Mungkin untuk kebijakan pemerataan dan mengatakan mudik. Nak sidroe leubeh daripada di dua uroe, ada 10 pih leubeh daripada mereka lapan uroe. Betul tak? Tipe satu, tipe dua, tipe dua. Dan pengalaman sama mana fakir dan miskin, fakir pun tipe satu, tipe dua, miskin dan lain-lain. Pembeda jih hana brat. Nyang satu, fakir satu meureumpok 20, nyang miskin fakir dua, hana turun pada imam dah. Hana turun. Dia lah kira-kira. Jumlah tu, jumlah fakir dua tu, fakir dua. Ini tu, ka bagi yang gadai. Aja, kalau mengerti tu. Kalau mengerti. Ya. Nah, lima, lima, eh. Kalau lima, lebih berat mati dia. Lebih berat mati, kita fikir, okey, so, ada lima dah. Dah ada, dah, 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 dah. Dah, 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 mati dah. Ada. Lebih paham. Nya tak guna. Jadi, kenapa? Cuma nyang keu untuk tacok jeulaih keu amel meureumpok nyan dan hak fakir. Hana, hana. Tan hana. Aja dah bunuh kan bu. Tan hana. Aja dah. Iya, kan bu. Ya, sebab Allah Taala, tapi yang penting, agak mata ureueng sebelah, sebelah ureueng nyang jak teumasuk, nyang ka cobi, ka cobi, di bawah ni beda hukum. Beda, beda hukum, wajib, hukum tempat, hukum. Tapi hak Allah Taala, ya, baca final laju, baca final laju. Dengan tanya, tanya, ya, awal ni, tanya, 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 tanya. Maksud menyalahi dengan wahyu. Nah, apa? Jadi yang lemah meniru daripada yang telah diberi. Dia, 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 dia. Nah, macam ini. Nah, itu dah. Saya tak boleh. Tapi, keuneuk Quran apa juga ni? Ya, bukan. Kalau raya keuneuk Quran. Oh, dia cik ibadah keuneuk Quran. Innama sadaqatu ataupun lil fuqara wal masakin, peudroe tuboh deungon huruf lam. Lil fuqara. Rupa jih lil gharim. Itu kan? Jadi beda jih. Meunyoe jikot dan huruf lam lil fuqara, nyan beda, nyan lam tamlik, milik bagi gobnyan. Watèe ka lheueh tapeumilék gobnyan, nyan teuseurah bak Allah. Bebas lé gobnyan. Ketika hari tadi pun fakir. Peu kheueh gobnyan keuneuk kuwoe rumoh, peu kheueh keuneuk peubloe bajèe barô, peu kheueh ho keuneuk teuseurah. Kemudian ureueng miskin lagèe nyan cit. Kemudian amil lagèe nyan cit. Kemudian mualaf lagèe nyan cit. Mualaf itu, ha, nama mualaf cit, nyan salah. Karena nyang beureukan nyan mualaf ureueng kafé dan Islam nyan mualaf. Tapi juduk-juduk daripada mualaf tu bukan nyan mantong. Salah saboh daripada mualaf ureueng kafé nyang ka tamong Islam. Tetapi na laén nyang teumasok cit lam mualaf dan hana jih. Nama jih cukup peujinak até. Ureueng nyan cukup beu ibadah. Han deuh geumeulaksah meudua han deuh. Nyambah, nyambah. Bila cok BLT deh itu. Jangan. Nyoe untuk tapeujinak até dan